Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu wanga, bwerani mudzandithandize. Ambuye, musachedwe kudzandithangata. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Bwerani inu Mzimu Woyera. Lero lachitatu pa 24 Meyi chaka cha 2023 ndi tsiku la namba 6 la novena yathu ya kwa Mzimu Woyera. Lero tifuna kupempha kuti Mzimu Woyera umene tidawulandira, Mzimu Woyera umene tikukondwerera kubwera kwake, azititsogolera m'moyo wathu uno. Tizisonyeza kuti ndifedi anthu amene tikukhala ndi Mzimu Woyera. We would like to ask our good Lord to prompt us to live by the Spirit. Ndipo mawu athu amene akutitsogolera, akutithandiza kusinkhasinkha ndi ochokera pa Agalatiya 5 ndime ya 16 kulekeza 26. Nthawi zina moyo wathu timakhala ngati kuti timadzituma tokha, ngati kuti zonse zimafumira kwa ife, ndipo timatsutsa zipatso zabwino zimene Mzimu Woyera amayika mwa ife. Tikupemphana Ambuye pa tsiku la lero mutithandize kuti moyo wathu uzibereka zipatso ndi kumaonetsa kuti tikulolera kutsogozedwa ndi Mzimu Woyera. Pemphero la kudzipereka kwa Mzimu Woyera. Ine ndagwada mopempha ndi modzichepetsa, kudzipereka ndense, mzimu ndi thupi kwa inu pamaso pa oyera onse akumwamba ngati mboni zanga, kulemekeza inu kwathunthu Mzimu wa Mulungu wamoyo. Ndikupembedza kuwala kwa kuyera kwanu, kulungama kwa chiweruzo chanu ndiponso mphamvu za chikondi chanu. Inu ndinu mphamvu ndi kuwala kwa mzimu wanga. Mwa inu ine ndilipo. Ndimakhala moyo ndipo ndimayenda. Ndikufuna kuti ndisakukhumudwitseni kapena kukukwiyitsani chifukwa cha kusasamala zaulere zanu. Ine ndikupempha kwa inu kuchokera pansi pa mtima wanga kuti mundireretse, ndipo kuti ndisachite tchimo lina lililonse ngakhale laling'ono chotani. Mwachifundo chanu chopanda malire, muteteze maganizo anga kwa zoyipa za mtundu uliwonse, ndipo nthawi zonse mundithandize kuzindikira kuwala kwanu. Ndizimvetsera mawu anu ndi kutsata malangizo anu oyera. Ine ndikufuna kuphatana ndi inu, ndipo ndikudzipereka ndense kwa inu. Ndikukupemphani mwachifundo chanu kuti mundiyang'ane ndi kundilondola m'kufoka kwanga. Pano pamene ndili kugwira mapazi a Yesu Khristu oboledwa ndi misomali, ndikuyang'ananso ndi chikhulupiriro chonse mabala awo asanu aja ndi magazi awo amtengo wapatali. Ndipo pamene ndili kupembedza bala la mtima wawo woyera, ndikupempha molamba kwa inu Mulungu Mzimu Woyera, othandiza anthu ofoka ndi olema, kuti mundisunge ndi chaulere chanu, kuti ndiope ndi kuthawa tchimo. Ndipatseni chaulere, o inu Mulungu Mzimu Woyera, Mzimu wa Mulungu Atate ndi wa Mulungu Mwana, kuti ndizinena kwa inu nthawi zonse ndi pamalo ponse kuti, yankhulani Ambuye, popeza mtumiki wanu ndili kumva. Amen. Idzani mzimu orenga, mulowe mitima yathu, ndikuidza tsitsa ndithu, ndi chaulere chakumwamba. Mudza kutisekeretsa, potininka moyo wanu, ndi chikondi chachikulu, ndi zonse zinatisowa. Mphatso zanu zozizwitsa, muziyike mtima mwathu, zitidziwitse Mulungu, ndi ntchito zake zokoma. Mutiwonjezere nzeru ndi chikondi mtima mwathu, ndiponso ndi mphamvu zanu, mulimbitse thupi lathu. Mudzathawitse Satana ndi zoyipa zake zonse, kuti tipeze mtendere, pakutsata inu nokha. Tilemekeze Atate ndi Mwanawo wokamanda, ndi Mzimu wosangalatsa, lero ndi masiku onse, lero ndi masiku onse, lero ndi masiku onse. Ndipo mawu athu amene akutitsogolera, akutithandiza kusinkhasinkha, ndi ochokera pa Agalatiya 5 ndime ya 16 kulekeza 26, za ntchito za khalidwe lokonda zoyipa ndi za zipatso za Mzimu Woyera. Chimene ndikufuna kunena ndi ichi: mulole Mzimu Woyera kuti azikutsogolerani. Mukatero, pamenepo simudzachita zimene khalidwe lanu lokonda zoyipa limalakalaka, pakuti khalidwelo limalakalaka zotsutsana ndi zimene Mzimu Woyera afuna, ndipo zimene Mzimu Woyera afuna zimatsutsana ndi zimene khalidwe lokonda zoyipa limafuna. Ziwirizi zimadana, kotero kuti simungachite zimene mufuna kuchita. Koma ngati Mzimu Woyera akutsogolerani, ndiye kuti sindinunso akapolo a malamulo a Mose. Zochita za khalidwe lokonda zoyipa zimaonekera poyera ndi izi: dama, kuchita zonyansa, kusadziretsa, kupembedza mafano, ufiti, chidani, kukangana, kaduka, kupsa mtima, kudzikonda, kusagwirizana ndi kuchita mipatuko, dumbo, kuledzera, kudakwa pa mapwando achipembedzo ndi zina zotero. Ndikuchenjezani tsopano, monga ndidachitanso kale, kuti anthu amene amachita zotere sadzalandirako ufumu wa Mulungu. Koma zipatso zimene Mzimu Woyera amabweretsa m'moyo wa munthu ndi izi: chikondi, chimwemwe, mtendere, kuleza mtima, chifundo, kukoma mtima, kukhulupirika, kufatsa ndiponso kudziretsa. Zimenezi palibe lamulo loziretsa. Amene ali ake a Khristu adalipachika pa mtanda khalidwe lawo lokonda zoyipa, pamodzi ndi zokhumba zake ndi zilakolako zake. Ngati Mzimu Woyera adatipatsa moyo, tilolenso kuti Mzimu Woyera yemweyo azititsogolera. Tisakhale odzitukumula, oputana kapena ochitirana dumbo. Mawu a Ambuye. Tiyeni tsopano polola Mzimu wachauta, Mzimu Woyera, kuti azikhazikika mwa ife, tiperekenso zosowa zathu zonse za mu mtima. Atate athu muli mmwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso tikhululukira adani athu. Musatisiye ife mchinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tikoneni Mariya, wa chaulere chodzaza, Ambuye ali nanu. Ndinodala kupambana akazi onse, ndipo ngodalanso mwana wanu Yesu. Mariya woyera, mayi a Mulungu, mutipempherere ife ochimwa, tsopano ndiponso pa nthawi yakufa kwathu. Amen. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, ndi tsopano, ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, ndi tsopano, ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, ndi tsopano, ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, ndi tsopano, ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, ndi tsopano, ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, ndi tsopano, ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, ndi tsopano, ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye akhale nanu. Madalitso a Mulungu amphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera, akutsikireni ndi kukhala nanu nthawi zonse. Tiyeni tilole kumakhala mwa Mzimu Woyera, ndipo Iyeyo azititsogolera. Abale ndi alongo osatopa pochita zabwino, bwerani Mzimu Woyera.